Matai ni vola i Samuela, wase 21. A sa lako ki Nopi ko Tevita ki vei Eimeleki na bete. A sa rere vakalevu kei Eimeleki ni sa tavaki Tevita. A sa kaya vua, A cava ko sa tiko taudua kina, ka sega na tamata drau sa lako vata kaya? A sa kaya ko Tevita vei Eimeleki na bete, Sa vakarota vei au e dua na ka ko koya na tui, ka kaya vei au, Me kakua sara ni dua na tamata me kila na ka kau sa talai iko kina, se na ka kau sa vakarota vei iko. Ia kau sa lesi ira na tamata me tavaki iko ena dua na yasana sa kilai. Ia oqo, a cava beka sa tu vei iko, mo solia mai vei au e lima na ibuli madrai, se dua na ka sa tu eke? A sa vosa vei Tevita ko koya na bete, ka kaya, Sa sega na madrai wale sa tu vei au, sa tu ga na madrai tabu, kevaka era sa tabu yalewa ko ira na cauravou. A sa vosa vua na bete ko Tevita, ka kaya vua, Sa vakatabui vakaidina vei keitou na yalewa ka bogi tolu, ka niu sa lako voli mai sa savasava na nodra bilo na cauravou. A sa vaka sa tawa tabu na ka oqori, ka sa levu cake ni sa vakatabui edaidai ena bilo. A sa solia vua ko koya na bete na madrai tabu, ni sa sega na madrai tani sa tu mai kea, na madrai dauraici ga. Sa kau tani mai na mata i Jiova me virino na madrai katakata ena siga sa kau tani kina. A sa tiko mai kea ena siga koya e dua vei ira na tamata nei Saula, ni sa wawa tiko ena mata i Jiova. Ia na yacana ko Toeki, e dua na kai Itomi, na nodra turaga na ivakatawa ni manumanu nei Saula. A sa kaya vei Eimeleki ko Tevita, Sa sega beka ni tu vei iko eke e dua na moto se dua na iseleiwau? Niu sa sega ni kauta mai na noqu iseleiwau se na noqu iyaragi, ni sa vakusakusa na ka ni tui. A sa kaya ko koya na bete, A iseleiwau ga nei Koliaci na kai Filisitia, ko a vakamatea ena buca ko Ela, raica, sa viviraki ena dua na isulu mai daku ni efoti. Kevaka ko sa via kauta oqori, mo kauta, ni sa sega tale e dua sa tu eke. A sa kaya ko Tevita, Sa sega tale e dua e tautauvata kaya, mo solia mai vei au. A sa cavutu ko Tevita ka dro ena siga koya, ni sa rerevaki Saula, ka lako ki vei Akisi na tui Kaca. Ia sa kaya vua ko ira na tamata nei Akisi, Sa sega li ni ko Tevita oqo na tui ni vanua? Era sa sega li ni vakasenuqanuqataki koya ka veisausau ka kaya, Sa vakamatea na veiudolu ko Saula kei na veiudolu vakatini ko Tevita? A sa tugana ki na yalona na vosa oqo ko Tevita, a sa rere vakalevu ena mata i Akisi na tui Kaca. Ka sa ivalavala vakatani ena matadra, ka via rairai lialia vei ira, ka vola wale ga na veisogo ni matamata ni koro, ka sa vakasavuya na nona ikasivi ki na kumina. A sa kaya vei ira na nona tamata ko Akisi, Dou sa raica gona ni sa lialia na tamata oqo. Ena cava dou sa kauti koya mai ki vei au? Sa lailai beka vei au na tamata lialia, dou sa kauta mai kina na tamata oqo me ivalavala vakalialia vei au? Ena lako li mai ki na noqu vale na tamata oqo? Wase 22. A sa lako tani mai kea ko Tevita ka dro bula ki na qara mai Etulama. Ia ni sa rogoca ko ira na tuakana kei ira kece ga na lewe ni vale i tamana, era sa lako sobu kina vei koya. Ia sa soqoni vata vua ko ira kece ga sa vakasaurarataki, kei ira kece ga sa dinau ka sega ni saumi rawa, kei na tamata kece ga sa yalorarawa. A sa yaco ko koya me nodra turaga. A ra sa le va beka na drau na tamata era sa tiko vata kaya. A sa lako tani mai kea ko Tevita ki Misipe mai Moapi. A sa kaya vua na tui Moapi ko koya, Me rau lako mada mai na tamaqu kei tinaqu, me rau tiko kei kemudou, meu kila mada se cava na ka ena cakava vei au na Kalou. A sa kauti rau ko koya vei tui Moapi. Ia eratou sa tiko kaya ena gauna kece ga sa tiko kina ko Tevita mai na koro ni drodro koya. Ia sa kaya vei Tevita ko Kata na parofita, Mo kakua ni tiko ena koro ni drodro oqo, mo lako tani ka lako ki na vanua ko Juta. Sa qai lako tani ko Tevita ka lako ki na veikau mai Ereci. A sa rogoca ko Saula ni sa kune ko Tevita kei ira na tamata era sa tiko vata kaya. Ia sa tiko ko Saula mai Kipea ena dua na ruku ni kau mai Rama. A sa taura na ligana na nona moto, a ra sa tiko vakavolivoliti koya ko ira kece ga na nona tamata. Sa qai kaya ko Saula vei ira na nona tamata era tiko vata kaya, Dou rogoca, oi kemudou na Penijamini. Ena solia beka vei kemudou yadua na luve i Jese na veiwere kei na veiwere ni vaini? Ena lesi kemudou kece ga beka mo dou turaga ni yauyaudolu ka turaga ni yayadrau? Dou sa bukia kina na qauvere oi kemudou kece ga. Ia ka sega mada e dua me bau tukuna vei au ni rau sa vere vata na luvequ kei na luve i Jese, ka sega e dua vei kemudou sa rarawa na lomana ena vukuqu. Sa sega tale ga e dua me vakatakila vei au ni sa vakauqeta na noqu tamata ko koya na luvequ me lawavaki au, me vaka ena siga oqo. A sa vosa mai ko Toeki na kai Itomi, o koya sa lesi me vakaraici ira na tamata nei Saula. A sa kaya, Au a raica na luve i Jese ni sa lako mai ki Nopi, ki vei Eimeleki na luve i Eitupi. A sa tarogi Jiova ko koya ena vukuna, a sa solia vua na ivaqa, ka solia vua na iseleiwau i Koliaci na kai Filisitia. A sa tala ko koya na tui me kacivi Eimeleki na bete, na luve i Eitupe, kei ira kece ga na lewe ni vale i tamana, ko ira na bete era sa tiko mai Nopi, a ra sa lako kece ga mai vei koya na tui. A sa kaya ko Saula, Mo rogoca mada na luve i Eitupi. A sa kaya ko koya, O yau saka, noqu turaga. A sa kaya vua ko Saula, A cava ko drau sa buki qauvere kina, oi kemudrau kei na luve i Jese? Ni ko sa solia vua na kakana kei na iseleiwau, ka taroga na Kalou ena vukuna, me tu cake ko koya me lawavaki au me vaka ena siga oqo. A sa vosa mai vei koya na tui ko Eimeleki ka kaya, O cei vei ira kece ga na nomuni tamata sa yalodina me vakataki Tevita, o koya na vugomuni na tui, ka lako voli me vaka na nomuni vosa, a sa dokai ena nomuni vale? Sa kena siga beka oqori ka'u a vakatekivu kina me taroga na Kalou ena vukuna? Sa yawa sara vei au me kakua ni beitaka ko koya na tui e dua na ka vei au na nomuni tamata, se dua vei ira kece ga na lewe ni vale i tamaqu, ni'u sa sega ni kila ko i au na nomuni tamata e dua na ka, se ka lailai se ka levu ena ka oqo. A sa kaya na tui, O na mate vakaidina, Eimeleki, ko iko kei ira kece ga na lewe ni vale i tamamu. Sa kaya tale ga na tui vei ira na tamata era sa tu voleka vua, Mo dou ia mada ka vakamatei ira na bete i Jiova, ni ra sa duavata kei Tevita. Era sa kila sa dro ko koya, a ra sa sega ni tukuna vei au. A ra sa bese ni dodoka na ligadra ko ira na nona tamata na tui, me ra yaviti ira na bete i Jiova. A sa kaya vei Toeki ko koya na tui, Mo ia mada ko iko ka yaviti ira na bete. A sa ia ko Toeki na kai Itomi, ka yaviti ira na bete, ka vakamatea ena siga koya le 85 na tamata era sulumaka na efoti lineni. Ko Nopi tale ga na nodra koro na bete, sa samuta ko koya ena iseleiwau, na tagane kei na yalewa tale ga, na gone lalai, kei ira sa sucu tiko, kei na pulumakau kei na asa kei na sipi. Ia sa dua na luve i Eimeleki, na luve i Eitupi, na yacana ko Apaiaca, sa bula ka dro me muri Tevita. A sa tukuna vei Tevita ko Apaiaca ni ka a vakamatei ira na bete i Jiova ko Saula. A sa kaya vei Apaiaca ko Tevita, Au a kila ena siga koya ka tiko kina mai kea ko Toeki na kai Itomi, ni na tukuna dina vei Saula, Sa mate ena vukuqu na tamata kece ga ena mataqali i tamamu. Mo tiko mada vei au, kakua ni rere, ni sa qarai iko mo mate ko koya sa qarai au meu mate. Ia ko na vakatawai vinaka ni ko sa tiko vei au. Wase 23. A sa tukuni vei Tevita, ka vaka, Raica, era sa laki kabai Kiala ko ira na kai Filisitia, a sa butakoca na veirara ni samusila. A sa tarogi Jiova ko Tevita ka kaya, Meu laki mokuti ira na kai Filisitia oqo, se meu kakua? A sa kaya vei Tevita ko Jiova, Mo laki mokuti ira na kai Filisitia, ka vakabulai Kiila. A ra sa kaya ko ira na tamata nei Tevita vei koya, Raica, keitou sa rere oqo e Juta. Ia sa na levu cake kevaka keitou na lako ki Kiila, ki na nodra veimataivalu na kai Filisitia. Sa qai tarogi Jiova tale ko Tevita, a sa vosa vua ko Jiova ka kaya, Mo cavutu, mo lako sobu ki Kiila, niu sa soli ira na kai Filisitia ki na ligamu. A sa lako ko Tevita kei ira na nona tamata ni Kiila, ka veivala kei ira na kai Filisitia, ka kovea na nodra manumanu, ka mokuti ira e na moku levu. A sa vakabulai ira na kai Keila ko Tevita. Ia ni sa dro ko Apaiaca na luve i Eimeleki ki vei Tevita ki Keila, sa lako sobu ko koya ka kauta e ligana e dua na efoti. A sa tukuni vei Saula ni sa lako mai ki Keila ko Tevita. Sa qai kaya ko Saula, Sa soli koya na Kalou ki na ligaqu, ni sa sogolati ki loma, ni sa curu ki na dua na koro sa vakaisogo ka vakasamugakagaka. A sa kacivi ira na tamata kece ga ko Saula me ia na ivalu, ka me lako sobu ki Keila, me buku na druadrua ni koro vei Tevita kei ira na nona tamata. A sa kila ko Tevita ni sa nakita tiko na ka ca vua ko Saula. A sa kaya vei Apaiaca na bete ko koya, Mo kauta mada mai na efoti. Sa qai kaya ko Tevita, I Jiova na Kalou i Isireli, sa rogoca vakavinaka na nomuni tamata ni sa nakita tiko ko Saula me lako mai ki Keila, me vakarusa na koro e na vukuqu. Era na soli au yani na kai Keila ki na ligana se segai? E na lako sobu mai ko Saula me vaka ka'u a sa rogoca na nomuni tamata se segai? I Jiova na Kalou i Isireli, mo ni tukuna mada vei au na nomuni tamata. A sa kaya ko Jiova, E na lako sobu mai. A sa kaya ko Tevita, Era na soli au yani kei ira na noqu tamata ki na liga i Saula ko ira na kai Keila se segai? A sa kaya ko Jiova, Era na soli kemudou yani. Sa qai cavutu ko Tevita kei ira na nona tamata, era sa le ono beka na drau, ka lako tani mai Keila, ka lako tu e na yasana era sa lako rawa kina. A sa tukuni vei Saula ni sa dro ko Tevita mai Keila, ia sa sega kina ni lako yani. A sa tiko mai veikau ko Tevita e na veitikina kaukauwa. A sa tiko e na ulunivanua na veikau mai Sifi. A sa qarai koya e na veisiga kece ga ko Saula, ia na Kalou sa sega ni soli koya ki na ligana. A sa raica ko Tevita ni sa lako voli yani ko Saula me qarai koya me mate. A sa tiko ko Tevita mai na veikau mai Sifi e na veikau. A sa cavutu ko Jonacani na luve i Saula, ka lako yani vei Tevita ki na vanua veikau, ka vakaukauwataki koya e na vuku ni Kalou. A sa kaya vua ko koya, Mo kakua ni rere, ni na sega ni rawai iko na liga i Saula na tamaqu. Ia ko na nodra tui na Isireli, ia ko i au kau na kemu ikarua. Ia sa kila tale ga oqori ko Saula na tamaqu. A rau sa veiyalayalati e na mata i Jiova. A sa tiko ga ko Tevita e na vanua veikau, a sa lako yani ko Jonacani ki na nona vale. Era sa qai lako cake mai na kai Sifi ki vei Saula ki Kipea, a ra sa kaya, Sa sega li ni vunitaki koya ko Tevita ka voleka vei keimami e na veitikina kaukauwa, e na vanua veikau, e na vanua cecere ko Ekila, sa no vaka ki na mata ni ceva ki na veikau? Ia oqo, mo ni lako sobu mada mai, na tui, me vaka na gagadre ni yalomuni. Mo ni lako sobu, ia e na neitou itavi me soli koya ki na ligamuni na tui. A sa kaya ko Saula, Mo ni kalougata mai vei Jiova, ni dou a lomani au. Dou lako mada yani, ka vakarau tale, ka kila ka raica na nona tikina sa dau tiko kina, se ko cei sa raici koya mai kina. Ni sa tukuni vei au ni sa dau ivalavala vaqaseqase sara ko koya. Ia dou rai voli mada ka kila na tikina vuni kece ga sa vunitaki koya kina, mo dou qai lesu tale mai vei au ni dou sa kila na kena dina. Ia kau na lako vata kei kemudou. Ia kevaka sa tiko e na vanua oqo, kau na qai qarai koya e na kedra maliwa na veiudolu kece ga e Juta. A ra sa ia ka liu yani vei Saula ki Sifi. Ia ko Tevita kei ira na nona tamata era sa tiko e na veikau mai Maoni, e na vanua cecelevu vaka ki na ceva mai na veikau. A sa lako ko Saula kei ira na nona tamata me qarai koya. A sa tukuni vei Tevita, a sa lako sobu ki na uluvatu ka tiko e na veikau mai Maoni. Ia ni sa rogoca ko Saula sa muri Tevita ki na veikau mai Maoni. A sa lako ko Saula e na yasa ni ulunivanua vaka, ia ko Tevita kei ira na nona tamata e na yasa ni ulunivanua vaka. A sa vakatotolo ko Tevita me dro tani vei Saula, ni sa vakavolivoliti Tevita kei ira na nona tamata ko Saula, kei ira na nona tamata me ra tauri ira. A sa lako mai vei Saula e dua na talai, ka kaya, Mo ni kusa rawa ka lako mai, ni ra sa curuma vakaivalu na vanua na kai Filisitia. A sa cegu ni muri Tevita ko Saula, ka lesu ka laki vala kei ira na kai Filisitia. O koya sa vakatokai kina na tikina koya ko Sela Amalikoci. A sa lako cake mai kea ko Tevita ka laki tiko e na veitikina kaukauwa mai Eniketi. Wase 24. Ia ni sa lesu ko Saula mai na nona muri ira na kai Filisitia, sa qai tukuni vua, ka vaka, Raica, sa tiko ko Tevita e na veikau mai Eniketi. A sa kauta ko Saula e le 3000 na tamata, sa digitaki mai vei ira kece ga na Isireli, ka laki qarai Tevita kei ira na nona tamata e na dela ni veivatu ni Mekila. A sa lako mai ko koya ki na loma ni bai ni sipi sa tu e na bati ni sala. A sa dua na qara mai kea, a sa curu kina ko Saula me vakara. A sa tiko ko Tevita kei ira na nona tamata e loma ni qara. A ra sa kaya vei Tevita ko ira na nona tamata, Raica, oqo na siga ka vosa kina vei iko ko Jiova. Raica, kau na solia na nomu meca ki na ligamu, ia ko na kitaka vua na ka e vinaka vei iko. A sa tu ko Tevita ka kosova lo na bui ni sulu nei Saula. Ia ni sa oti, sa qai veivutuni, ka sa rarawa na loma i Tevita ni sa kosova na bui ni sulu nei Saula. A sa kaya ko koya vei ira na nona tamata, E na vuku i Jiova, meu kakua sara ni kitaka na ka oqo vua na noqu turaga, o koya ka lumuta ko Jiova, ka meu dodoka vua na ligaqu, ni sa i koya ka lumuta ko Jiova. A sa tarovi ira na nona tamata ko Tevita e na vosa oqo, ka sega ni laivi ira me ra vakacacani Saula. A sa cavutu ko Saula mai na qara ka lako yani. A sa cavutu e muri ko Tevita, ka curu yani e na qara, ka kaci vei Saula ka kaya, Noqu turaga na tui. A sa rai ki muri ko Saula, a sa cuva tutu ko Tevita. A sa kaya vei Saula ko Tevita, A cava ko ni sa goleva kina na nodra vosa na tamata, ni ra sa kaya, Raica, sa segata ko Tevita me vakacacani kemuni? Raica, e na siga edaidai ko ni sa kila ni sa qai soli kemuni oqo ki na ligaqu mai na qara ko Jiova. A ra sa kaya eso meu vakamatei kemuni, ia kau a lomani kemuni, kau a kaya kina, Au na sega ni dodoka na ligaqu meu vakacacana na noqu turaga, ni sa lumuti koya ko Jiova. Ia na tamaqu, mo ni raica, io, mo ni raica na bui ni nomuni sulu e na ligaqu, niu a kosova na bui ni nomuni sulu, ka sega ni kau a vakamatei kemuni. Mo ni kila ka raica ni sa sega vei au na ca se na talaidredre. Ia kau a sega ni cakava na ka ca vei kemuni, ia ko ni sa qarai au tiko meu mate. Me lewa mada vei kedaru ko Jiova, ka dudruvaki au ko Jiova e na vukumuni, ia e na sega ni tarai kemuni na ligaqu. Me vaka na vosa vakaibalebale sa dau vucavuta ko ira na qase e liu, sa tubu na ivalavala ca mai vei ira na tamata ivalavala ca, ia e na sega ni tarai kemuni na ligaqu. Sa lako mai me muri cei na tui Isireli? Ko cei ko ni sa ciciva mai? E dua na koli mate, e dua na kutu ni manumanu. Ia me dau veilewai ko Jiova, ka me lewa vei kedaru ka raica, ka dau totaki au, ka vakabulai au mai na ligamuni. Ia ni sa vosa oti vakaoqo vei Saula ko Tevita, sa kaya ko Saula, A domomu oqo na luvequ Tevita se segai? A sa tagi vakadomoilevu cake ko Saula, ka sa kaya vei Tevita ko koya, Ko sa yalododonu ga, kau sa cala ko i au, ni ko sa caka vinaka vei au, ia kau a caka ca vei iko. Ia ko sa vakatakila edaidai ni ko sa caka vinaka vei au, ni ko a sega ni vakamatei au, ni sa soli au ko Jiova ki na ligamu. Ia kevaka sa kunea na nona meca e dua na tamata, ena laivi koya li me lako vakavinaka yani? Ia me sauma vakavinaka vei iko ko Jiova na ka ko sa cakava vei au edaidai. Ia oqo, raica, au sa kila sa dina ni ko na tui. Ia ena vakataudeitaki vei iko na matanitu i Isireli. Ia mo bubului vei au ena yaca i Jiova, ni ko na sega ni vakawabokotaka na noqu kawa, ka sega tale ga ni bokoca na yacaqu mai na vale i tamaqu. A sa bubului vei Saula ko Tevita. Sa qai lako yani ko Saula ki na nona vale, ia ko Tevita kei ira na nona tamata era sa lako cake ki na koro ni drodro. Wase 25. Sa qai mate ko Samuela, ka ra sa soqoni vata ko ira kece ga na Isireli, ka tagicaki koya, ka buluti koya ena nona vale mai Rama. A sa cavutu ko Tevita ka lako sobu ki na veikau mai Perana. A sa dua na tamata mai Maoni sa tiko mai Kameli na nona iyau. A sa vutuniyau sara na tamata ko ya, sa 3000 na nona sipi, ka 1000 na nona me. A sa ia tiko ko koya na veikoti ni nona sipi mai Kameli. Ia na yaca ni tamata ko Nepali, ka sa yaca ni watina ko Apikali. Sa yalewa yalomatua ko koya, a sa matavinaka, ia na tagane sa yalo takelo, ka sa ca na nona ivalavala. A sa dua vei ira na Kelepi ko koya. A sa rogoca mai veikau ko Tevita ni sa kotiva tiko na nona sipi ko Nepali. Sa qai tala ko Tevita e le 10 na cauravou, a sa kaya ko Tevita vei iratou na cauravou, Dou lako cake ki Kameli, ka lako vei Nepali, ka cavuta na yacaqu vua, ka tarogi koya se sa vinaka ko koya se segai. Ia, dou vosa vakaoqo vua, Sa tiko vinaka. Mo vakacegu ko iko, ka me vakacegu na nomu lewe ni vale. Ia, me tu vinaka tale ga na nomu ka kece ga. Ia, kau sa qai rogoca sa tiko kei iko ko ira na dauveikoti sipi. Ia, era a tiko kei keitou ko ira na nomu ivakatawa ni manumanu. Ia, keitou a sega ni vakacacani ira, a sa sega e dua na ka sa yali vei ira ena gauna kece era a tiko kina mai Kameli. Mo tarogi ira mada na nomu cauravou, ka ra na tukuna vei iko. Ia, me ratou kune loloma e matamu ko iratou na cauravou. Ni keitou sa lako mai ena siga vinaka, mo solia mada ki vei ira na nomu tamata kei na luvemu ko Tevita eso na ka sa tu vei iko. A sa lako ko iratou na cauravou nei Tevita, ka vosataka vei Nepali na vosa kece ga ko ya ena yaca i Tevita, ka qai cegu. A sa vosa mai ko Nepali vei iratou na tamata nei Tevita, ka kaya, Ko cei ko Tevita? Ia, ko cei na luve i Jese? Era sa lewe vuqa na tamata ena gauna oqo era sa biuta yadua na nona turaga ka dro. Ia meu taura beka na noqu kakana, kei na noqu wai, kei na noqu lewe ni manumanu kau sa vakamatea me kedra na noqu tamata dauveikoti sipi, ka solia vei ira na tamata kau sa sega ni kila se ra mai vei? A ra sa gole ki na nodratou sala ko iratou na cauravou nei Tevita, ka lesu tale, ka laki tukuna vua na vosa kece ga oqo. A sa kaya ko Tevita vei ira na nona tamata, Dou dui vauca yadua na nomudou iseleiwau. A ra sa dui vauca vua na nona iseleiwau, ka sa vauca tale ga vua ko Tevita na nona iseleiwau. A ra sa muri Tevita cake e le va beka na drau na tamata, a sa le 200 era tiko ga kei na iyau. Ia sa dua vei ira na cauravou sa tukuna vei Apikali na wati Nepali, ka kaya, Raica, sa tala ko Tevita eso na tamata mai veikau, me veikidavaki kei na neitou turaga, a sa cudru vei iratou ko koya. Ia era sa caka vinaka sara vei keitou ko ira na tamata, ka sega ni yaco vei keitou na ca, ka sega ni dua na ka sa yali vei keitou ena veisiga kece ga keitou a tiko vata kei ira, ni keitou a tiko ena veiwere. Era a neitou bai ena bogi kei na siga, ena veisiga kece ga keitou a tiko kina kei ira, ni keitou a vakatawa tiko na sipi. Ia oqo, mo kila ka lewa mada na ka mo cakava, ni sa nakiti na ka ca vua na neitou turaga, kei ira kece na nona lewe ni vale, ni sa luve ni vu ni ca ko koya, ka sega e dua me vosa rawa vua. A sa kusa rawa ko Apikali, ka kauta e 200 na ibuli madrai, ka rua na tavaya waini, ka lima na sipi sa vakarautaki oti, ka lima na ivakarau sila tavu, ka 100 na isoso vua ni vaini, ka 200 na ibuli lolo, ka vakavodoka ki na asa eso. A sa kaya vei ira na nona cauravou, Dou liutaki au yani, raica, au sa muri kemudou. Ia sa sega ni tukuna ko koya vei Nepali na watina. Ia ni sa vodo lako ena asa, ka lako sobu ki ruku ni ulunivanua, raica, sa lako sobu me donui koya ko Tevita kei ira na nona tamata, a sa laki toro vei ira ko koya. Ia sa kaya oti ko Tevita, E dina sa sega ni yaga na noqu vakatawa na nona ka kece ga na tamata lawa oqo mai veikau, ka sega kina e dua na ka sa yali vua ena nona ka kece ga, ia sa vukica vei au me isau ni ka vinaka. Me cakacaka vakavinaka na Kalou ki vei ira na meca i Tevita, ka vakaikuritaka kevaka kau sa vakabula e dua na nona tagane me yacova na mataka. Ia ni sa raici Tevita ko Apikali, sa kusa rawa ka sobu mai na asa, ka cuva vakatoboicu ena mata i Tevita, ka cuva sobu ki na qele. Ka cuva ki na yavana ka kaya, Me saumi vei au noqu turaga na ka ca. Ia meu vosa mada vei kemuni na nomuni vada. Ia mo ni rogoca mada na vosa ni nomuni vada. Me kakua mada ni rarawa na yalo ni noqu turaga ena vukuna oqo sa tamata ni vu ni ca, ia ko Nepali. Me vaka na yacana sa vaka kina ko koya, a yacana ko Nepali, a sa tu vua na lialia. Ia koi au na nomuni vada, kau a sega ni raici iratou na cauravou ni noqu turaga, ko iratou ko ni a tala. Ia oqo noqu turaga, me vaka sa bula ko Jiova, ka vaka sa bula na yalomuni, ni sa tarovi kemuni ko Jiova mo ni kakua ni lako yani me ia na veivakamatei kei na sauma na ca sa caka vei kemuni ena ligamuni. Ia me ra vakataki Nepali mada ko ira na nomuni meca kei ira era segata me vakayacora na ca vei kemuni na noqu turaga. Ia na ka ni loloma oqo au sa kauta mai na nomuni vada vei kemuni na noqu turaga, me soli vei ira na cauravou era muria na noqu turaga. Mo ni kakua mada ni cudruva na noqu cala na nomuni vada, ni na vakadeitaka vakaidina ko Jiova na nomuni vale na noqu turaga. Ni ko sa kitaka tiko na ivalu i Jiova ko i kemuni na noqu turaga, ka sega na ca ena kune vei kemuni ena nomuni gauna kece ga. Ia ka sa tu cake ga e dua na tamata me muri kemuni, ka qarai kemuni mo ni mate, ia ena vauci ga na yalomuni na noqu turaga ena ivakabula kei Jiova na nomuni Kalou. Ia na yalodra na nomuni meca ena rabotaki ira ko koya me vaka mai loma ni rabo. Ia ni cakava oti ko Jiova vei kemuni na noqu turaga na ka vinaka kece ga sa vosataka oti ena vukumuni, sa lesi kemuni mo ni nodra turaga na Isireli. Me qai kakua ni ka rarawa vei kemuni na ka oqo, se me ca kina na lomamuni na noqu turaga, ni sa vakadavei wale ga na dra ni tamata, se na nomuni sauma na ka ca sa caka vei kemuni na noqu turaga. Ia ni sa caka vinaka oti ko Jiova vei kemuni na noqu turaga, mo ni qai nanuma na nomuni vada. A sa kaya vei Apikali ko Tevita, Me vakavinavinakataki ko Jiova na nodra Kalou na Isireli, o koya ka talai iko mai edaidai mo tavaki au. Ia me vakavinavinakataki na nomu vuku. Ia mo kalougata ko iko ka tarovi au edaidai meu kakua ni ia na veivakamatei, ka sauma na ca sa caka vei au. Ia sa dina me vaka sa bula ko Jiova na nodra Kalou na Isireli, o koya sa tarovi au meu kakua ni vakacacani iko. Kevaka ko a sega ni kusarawa ka lako mai me tavaki au, sa sega dina ni vo vei Nepali e dua na tagane me yacova na mataka. A sa taura ko Tevita mai vua na ka sa kauta mai, a sa kaya vua, Mo lako cake ena vakacegu ki na nomu vale. Raica, au sa vakarorogo ki na nomu vosa, ka vinakati iko. A sa lesu yani vei Nepali ko Apikali, ka raica, sa caka magiti ko koya ena nona vale, ka sa vaka na magiti ni tui. A sa marau na yalo i Nepali ni sa mateni sara ko koya, a sa sega ni tukuna vua ko koya e dua na ka, se ka lailai se ka levu, ka me rarama mada na mataka. Ia ena mataka, ni sa takali vei Nepali na waini, sa tukuna vei koya na watina na veika oqo. A sa mate na yalona e lomana, a sa yaco ko koya me vaka e dua na vatu. Ka sa oti beka e 10 na bogi, sa qai yaviti Nepali ko Jiova, ka sa mate ko koya. Ia ni sa rogoca ko Tevita sa mate ko Nepali, sa kaya, Me vakavinavinakataki ko Jiova, o koya sa cudrutaka na vosa ca vei au, ka ia ko Nepali, a sa tarova na nona tamata mai na ka ca, ka ni sa vakalesuya ko Jiova na ivalavala ca i Nepali ki na uluna. A sa talaki ko Tevita me vosa vei Apikali, ka me kau mai ko koya me watina. A ratou sa lako vei Apikali na tamata nei Tevita ki Kameli. A ratou sa vosa vua ka kaya, Sa talai keitou vei iko ko Tevita, me kauti iko mo laki watina. A sa cavutu ko koya, ka vakacuva na matana vaka ki na qele, ka kaya, Raica na nomuni vada, ka meu veiqaravi ga meu vuya na yavadra na nona tamata na noqu turaga. A sa kusarawa ko Apikali, ka laki vodoka na asa. A sa le lima na nona goneyalewa eratou muri koya. A sa muri iratou ko koya na italaki Tevita, a sa yaco me watina. Sa kauti Ainoami tale ga na yalewa ni Jesirieli ko Tevita, a rau sa watina ruarua. Ia ko Saula sa solia oti na luvena ko Maikali na wati Tevita, ki vei Paliti na luve i Leisi, o koya na kai Kalimi. Na ka.